Kardom, sikjit alamthe along pen neli Biren Singh Enghi. Pini nelitum a-studio arlo chophapon lake ove kimi mate lo charli ahamphang asong atum aphan kejapon abangphu aphansi neli chophaponlo. Alanglitum aphan pachinine aphrang pini kachingki kachethanji mate sikjit alamthe la neli kadokave KAT News kelang arat atum aphan neli pachini ninghang lapu helo. Pini a-ove pulotangte penap ke ove barim manpo, latumsi rat charipo, latumsi pirthe charipo, latumsi hem charipo, latumsi khei charipo. Laso apotsi ove kimi atum aphan neli pini hang nangkok athe abangke non Assam Assembly anghoi kilik apor nanglitanglo. Kadokave arat chari asong setame methang methang asong japo aphan kapehai aphan kam keklem mate rong arat aphan kapedok asai abang keklem ponbomlo. Labangso along alanglitum kopisi kamathadunji ma, ko rat aphan kopisi birta kepidunji ma, labangso karjuji aphansi neli alangtum aphan hanglo, lasi neli kadokave KAT News kelang abangphu atum aphan neli alangtum aphan pachini ponpo. Kechengsi Simeon Rongphar. Kardom. Alangli ta maiphulo KSA mate Karbi Lo Charli Asong. Lapen Thangsing Timung. Kardom. Alangli ta maiphulo. Lapen Jameson Timung. Kardom. Alangli ta maiphulo. Bang kethom ta maiphu. Ladak abangke kelang arat atum abangke menmen mathaji maiphu bang kethom kosonlo puji. Lake ilitum kadokave setame chini je Karbi Anglong arlo Karbi Lo Kacharli Asong atum isivet kedo thekthe pen ajok alanglitum hamphang dorep. Pini labangso along nelitum chophapon thulang Samson Teron, alangli abangke non anta nangchetongdundelang, mo nangchetongdunpo te neli pachinipo, lapen nangchetongdundedetji alamthe abangke kopi neli abangke itum puthekthedetlo. Lasi pini alanglitum aphan neli karju chengji alam kechengsi neli karju abangke lapuson helo. Election mate kilik apor, labangso kilik along aphurkimo langdamlo pulotangte MAC punon, MLA punon, MP punon, Assam angkangpi le langdamnon mate Karbi Anglong aphurkimo le langdamnon. KSA asong along keklemtang abangphu atumsi aphi ke MLA nangcheman, aphi ke MAC nangcheman, aphi ke EM nangcheman. Laso apotsi alangtum aphan neli chohang nangkoklo, lasi non aphong la alangtum aphan bang kethom kehang Karbi Anglong kesung thektik politically labangso pen ajok keklem kedam atum kelele le punon mate bang Assam a-government atum nangkeberthip pu le punon, setame Karbi Anglong, Karbi arat, Karbi akhei, Karbi alongri along kedo arat kesung thektik angbong apor ahut non election nangleroklo. Lasi labangso election nangkelerok apor ahut neli alangtum karju abangke lahelo. Kechengsi Simeon Rongphar, nangli kamatha kopilo non labangso election apor ahut? To, neliphan aphrangsi pini labangso sikjit alamthe along nangkehang pon apot neli KAT News abitung do-an lapen ke labangso along kachari pon la Enghi sangho aphan akiru pilo lapen langdamlo pulotangte abangphutin setame election ke chepejok un-e. Ningkan pho pen ephong si election ke kedo. Setame Karbi Anglong arlo ke ningkan pho angbong setame MLA election, MP election, MAC, lapen mane town committee election, lasonsi aningkanvang tame dak ke election si do, lasi election abangke isi anuttin tame kechepejok un-e lasonsi do. Lapen hini neli kepudam kangtung abangke non aphong MLA election abangke Karbi akhei atum isi kesung pen kachepejokji aphan, akechokche a-government aphan keperemji aphan isi apor kimi lason itum aphan etanglo. Te puvoiphit setame non apor kethek amthulong abangke prekjam arat chari asong setame methang a-ego kachepathepik pen ajok. Dak Karbi akhei sentiment aphan kematha kavedet pen ajok. Ladak isi a-party non kechokche pade komatlo, itum non jongdak setame henonelo. Non kekhibom ke lake BJP arat chari asong lo. Si laso arat chari asong aphan peremji pute lake isi thepik arat chari asong apot, ladak ko-an ma dak political parties, regional non national parties tame unitedly si kam keklem nangji apor lo. Te puvoiphit setame netum non an ketheklong abang lahenlo, asong tin setame a Congress ta, APHLC ta, ASDC ta, lapen ke CPIML non prekjam atum sitame mena mena akhine cheparjap rep abang ke halabangso jitu ke ihutur aphan keparemji opportunity abang ke chepangbo asonsi mandet. Lasi nelitum non pini labangso a platform neli ipiling tung lang. Non an, non sitame apor dolang, jongsi ninghang pulo tangte, khei aphan cherai, kecheraikom aphan ninghang pulo tangte, Congress atum sitame, latum ta arrogant ke cheplang pelo. Alangtum National Party pu jong hele akethe pu chekrong sitame non Karbi Anglong situation lang nam pute latum tame BJP aphan keparem de jakong theklongle. Lasi alangtum ta plek oi abang chokche. Dak ko-an ma dak song do-an atum pen chingrum pensi labangso hutu abang ke perem nangji pusi neli ahin pen abang ke ningje pon ingtung. Seta kaperem aphrang aphrang abang ke lang nangji abang ke lahelo, nangli pinpur ponlo he. Je ladak BJP pen akaprek atum an abang ke isivet do nangji pulo seta dode. Lasi labangso atum aphan kapedoji aphan pini pen arni aphrang, arni ong ong ako nanglitum KSA atum ahin pen, mate non aphong kilik ahut abang ke KSA atum isivet matha nangji pu nangtum chingvai ma? Election, neliphan ke? Election aphrang pen sitame nelitum ke ako nelitum lo kacharli asong ba isi students organization atum a duty abang ke election pen aphrang lo putangte maximum a duty abang ke lo kacharli asong atum nelitum voice ke raise pen chenglok, agitation pen chenglok, abang ke nelitum klem na klembomlo, lapen ke BJP against nelitum klembomlo. BJP nelitum jongjong kelang sel pu kali, with reason. Hadak all over Assam langdamlo putang Citizenship Amendment Act tangho, NRC amend pen, hadak discrepancies keklem tangho pen chenglok. Ladak Karbi akhei atum, tudo akari, ajak ningklui pen nangchesong 244A aputhak sitame non anta mena kepachunpik avedet, alamthe assembly along nangkacheprai avedet. Hadak parliament along sitame non anta me laso alam abang ke, la J Kishan Reddy masi pulo 244A nangpithekthe pon hadak ningje dak. Lasi a reason kedo. Ta laso along me itum aphong aphong atum pubomlo tame non election apor abang ke, it is the time for the political parties atum si kematha nangji apor lo, lapen ke non abang ke hamphang asong pen apar sitame non election apor abang ke rong. Jitu rat atum si non apor abang ke a duty, alangtum si non apor abang ke japonji duty. Thangsing Timung akehai. Nangli pilo pupo, non labangso apor. Athe labangso non apor ahut rat along akeme mate labangso kangsai along ahokpet akangsai abang kenangsot binong athe inglong arat lapu le tangte, rong arat lapu tangte, komatsi keme, komatsi kaheno, komat a-party autonomous state kopilo, development kopilo kachinine si ke-ong. Ilitum Karbi Anglong arat aphan kachipu parpik pu alam kali. Athe neli inglong havar dampik, rong arlo neli dampik pen labangso kachini ateng pen pulo tangte, a-leader komatlo, komat a-party lo kachinine si ke-ong. Non labangso apor ahut nanglitum labangso klardak mate lahelo mesen pu abangphu kejongdun thipji aphan pulo tangte nangtum pilo step dengpo ke? Aphrangsi akardom pajirlo kachinen lapen alangli Inghi sangho aphan. Non Assam Assembly election nanglele ma nangkelepo, atimo nangjapbom ahut nelitum pini Korte Jameson, Korte Simeon lapen neliphan mate KSA ro thom mate ro phli Samson ma vangvedetlo. Alanglitum nelitum aphan labangso assembly election debate mate ove kimi atum kematha kopima pu nangkehang along apor nangpi apot laso platform pachoro parpiklo. Ini neli kematha alam labangso debate abang nelitum la ro thom ro phli a-KSA debate regarding election alam, assembly election alam, laso aphrang pen le ilitum labangso a-platform along chingvai along, chi-debate along pen lote, ilitum rong asor mate isi ove kimi aphan isi a-message kepale abang apor do-i ma pu. Non abang ke ta choro parpiklo, non ta labangso apor apor. Lasi non nangli nangkarju alam, nelitum a-strategy mate nelitum keklem kedamji a-role kopisi keplay dunpo ma, je mesen a-leader aphan ke-elect dunji aphan. Pulote aphrangsi neli kathekdam along lapen neli kachini ke lalo. Ilitum Karbi Anglong ahavar ke ilitum conscious voters ave. Conscious voters kave ajoine ilitum efficient leader aphan ilitum ke-elect along abang kaita fail dunde ti. Lasi halabangso conscious voters kave adim along abang ilitum kematha dam nangji dopiklang. Athe non nangli tame ningjelo, rong arlo nanglitum ma nelitum madule dam tame a-leaders aphan chinilang. mate a party, political party aphan exactly komat tong keklem kedam kemene, komat tong kehingno ta chinine lang pulote, ladak abangke itum akanahok thepiklo, lapen aphere meme thepiklo. Nanglitum kopilo laso message ma ponpo? Laso message keponji alam abangke nelitum ke, nelitum jongjung mate nelitum KSA pen kepudamji ke alam ke lalo. Nelitum kematha ke itum directly awareness pidam, directly rong rup pen chethan dam putame, ilitum komat a political party a through di komat a leaders masi itum kethan pidampo. Athe non langdamnon, national party ke national party lo to, BJP, Congress ke national party lo, itum regional party kethom do, hala kethom ta isi apeng dode pulote komat atovar si kethopipo itum. Komat si klem pidampo. Itum confuse. Netum Karbi Lo Charli Asong along amaiphu bang kethom dak ingni ren putame, neli kepuji alanglitum confuse thek bani neli confuse. Komat platform lo kedam pini. APHLC a platform nang kedam pama. ASDC a platform nang kedam pama. CPML platform nang kedam pama. HSDP a platform nang kedam pama. They are confused. Ke national party atum abangke lake chethan jokplotlo. Athe national party atum a profile mate la alangtum langdam pulote Assam Assembly 50 aningkan kedo cheng pen ta Congress si dominate lo. Tebon samai aphi, cherok tok, inut ri sangho dolo amat Assam along tame regional party pen nangklanglo. Lasi halaso ahut AGP nang dominate lo. AGP nang dominate det tame aphi AGP atum ta fail detlo. Alanglitum ta sai jokje national party pen affiliate nangkoklo. Pulote lason thor atimo non Karbi Anglong arlo BJP akechokche ke korte Simeon ta pamo ningjelo, isi reason dokok. BJP aphan si campaign, kakam khenai ma, itum reason dopik. CAA do, NRC do, lapen kaprek kaprek issue dopik lang, Uniform Civil Code. Lapen same lason athalo National Party Congress lason lo. Pulote netum rong arlo kelut pen isi conscious voters aphan itum instruction kipidamji, kali, kachethan kachimumji, pulote komatlo chimumpo. Kali, athe dak ke kali to, regional party ta dak abangke itum ipeng me dode pulote dak ke mo ke-lead damji ke dak ke seta National Party si lead dampo. Seta neli pu ongtung mangala helo, arni ong ong ako pen nanglitum. Athe Karbi Anglong arlo ke lapuson, tanang dokok je hor ok pen tangka pen lahai hui ke bai seta do. Lasi nanglitum a party a candidate amen le pupe pu aphi seta. Nanglitum mesen a party, mesen a candidate kapangvai thekji aphan nanglitum arni ong ong ako pen. Lake election vangji vangve labangso alam chethan the ako pen sami nanglitum rong arlo kedam nangji pole he. To. Bang neli anti jok, nasi jok no sonpo. Non nangli kaningje alam si neli, same to same neli na reply po. 2019 aningkan neli halaso abang kongchun abang lang. Hala ke non la, 2019 aningkan itum isi consultative meet do Diphu Club along. Diphu Club along isi consultative meet do dak KSA, netum dolo, Jameson no dobon, Simeon dobon, anke Jakas dolo, APHLC dolo, ASDC dolo. 2019 mon exactly aningkan abang neli dolo. Dak Jakas pen Khorsing dolo, lapen Jotson Bey dolo, APHLC pen tame J I Kathar dolo. Halaso ta isi a platform vanang pu chingvailo. Kachekroikre angthek si klangrong. Lasi halaso pensi kachekroikre angthek klangrong pulote anuttin ta amethang agenda si damrep pulote itum komat aphansi itum keparjap pen rong asor aphan itum, mane isi protective isi a views kethanpo ma pudit. Mane methang amat ta manghulap. Lasi isi kipudamji alam abangke pamo ta, korte Simeon ta pulo non ta apor dolang. Apor dolang non ta apor dolang National Party aphan itum keparem vekji pulote itum regional party an ipeng vedo non youth ke pamasi thurung pakpo ke. Lasi alam si Neli la pudamde he, jat, BJP aphan parem vek nangji mate BJP an kori mate BJP chokche laso abangsi pu nangji. BJP chokche mane leadership atum kechokche abang jongdun thip nangji. Seta neli as a media pen ke ASDC chokpik, CPML chokpik, BJP chokche, Congress chokche pu abang kali. Ahokpet abangke KSA atum kechokche atum aphan jongdun thip thip abangke akenangsot binong apotsi. Laso apotsi neli yang aphan pini yang nangpangrumlo. Non, KSA atum kechokche atum aphan jongdun thip hai ma, haihe ma pu aphurkimo abangke, kadokave ta paper media along theklong bomlo. Non bisar alam. Ta very simple example chethan amang. 2013 aningkan Telangana aphan state pidetlo lapen Karbi Anglong aphan constitution arlo dokok tame kopi apotsi Article 244A pachun thekthedet ma pu laso ahut abangke Congress si chari bomlo. Congress chari bom pen halabangso non nelitum a role si chethanpo. Athe non rothom KSA do, soto korte sai dolo, arnisi abangke mo chirumpo lasi. Halabangso tame nelitum Karbi Lo Charli Asong, nelitum Rongthang aro atum abang thurpak pen chesonglo laso ta. Dei, thurpak chesonglo, halaso a-leaders chokche, a-CM chokche, laso ministers, HAD minister chokche pu jongsi. Halabangso 2013 aningkan ta Karbi Anglong me chodetlo. Lake Congress against kedam alamlo. Non BJP against Karbi Lo Charli Asong pen damhai ma damhai ma pu bisar alam chethan nang. Non he jong NRC lapen CAA ahut tame nelitum thurpak chesonglo. Nelitum ahut tame hem kamasang ponlo. Lasi nelitum pen ke National Party mate kaprek a-party atum kechokche pulote jongthip hai, apor nangle pulote jongdun thipji. Tebon sitame nelitum Karbi Lo Charli Asong det pule nelitum pirthe adang mate Karbi Anglong adang kepachingri damlaji pu kali, lake non ason nelitum kachingrum angthek paklang thek nangji. Neli vangthupo, Jameson Timung. Nanglitum a-KSA non labangso apor ahut kethirthip akengkam mate sthiti abang kopilo doji? Election apor ahut nanglitum komane aphan laphansi pehai nangji, mate netum akemang abang ke lapuson helo, labangso alam abang klardak pen KAT News kelang Karbi Anglong arat aphan nangtum pilo pachinipo? Kardom, aphrangsi KAT News aphan lapen nangliphan tame kardom pilo. Lasi nelitum a-KSA, KSA lake 1959 samhang theklo. Laso pen nangklembom vangbom ba election kadokave nangcherapdunbomlo. Sitame 1985 pen abangke itum KSA atum laphurkimo thekdamlong asonlo je 1985 abangke isi Article 244A, political, laso issue. Political issue si otpon ma KSA atum ke very much political lo. Lasonsi chethekdamlo. Amatsi political avok si klemlo kadokavelo. Hala ta klemponbomlo KSA atum, pine society along pine problem doponbomlo. Sita amutpi abangke KSA atum ke hala political kosonsi laso Article 244A pachunji ma. Halasi bisi otponlo. Lasi halaso pen abangsi 1985 pen abangke non ilitum keklembom laso aro atum abang abangke je aphrang tame dak Congress along dolo, 1985 aphrang Congress mo pen pukorti thanbomlo, chariponbomlo. Sa laso aphan abangke Article 244A pachun-un-edetlo, klempon laso abang thektheklongdetlo. Si son vangthu vangthubomlo, vangbomlo, klemrapbomlo. Lasi non ke lason reng dolang, lasi mo pen pulo, party, ASDC, Congress, BJP. Lasi neli pudai abangke dak Congress, BJP kadokave aphan pudai abangke isi abangke akomi kono so mesen amonit aphan kephai komatsi pidun me ma. BJP along ta Congress along ta mesen mesen amonit do. Hingno pupe. Akahingno monit kave. Hingno mesen sen amonit sade. Sita keklem un dak regional la isi keklem un dak methang khei aphan keklem un ajakong koson ma do abangke keklempon meji abangke hala national along abangke thekdamlongle asonsi nelitum chechar. Asonsi pen kedamlong antai phurkimo langdam pen itum ta chiniji. Klemponlo. Klemponlo pu alamthe abangke high command kadokave nangketoi laso ateng pensi la bisi damlo pute. Latum abangke dak laso atum akemang aspiration latum keklemdun abangke tikokdetji. Suppose minister pen chenglok, next kevangji MP pen tikokdetji. Laso along un, lasi un-e. Lasi holo along abangke mesenlo amonit aphan sitame BJP Congress along abangke un-e. Lasonsi kedamtang an theklonglo. Itum a Sum Ronghang, ACD minister dobom. ACD minister dobom ta ACD pavepo pu alang ba cabinet along isi pon-et api ta la. Lamthe si ningje de. Lamthe si ningje de ta lake ante Karbi aphan lang select pe amonit ma la Karbi amonit lo. Sita lason kali ta thang, sita alang klem un ajakong ave. Lasi pulo, lasi non ya nelitum abang pulo, ASDC, KSA pen, ta KNC nelitum movement klemrappetbom. Lasi pina nangpu dolo nangtum KSA pen ASDC pen chiriling pu kosonlo. Lasi nanglitum koson nangtheklongle ta nelitum abangke ASDC atum hingnolo. Klemponraplo latum abangke kethitanglo, varphi nangpu pon mu thekdamlongle la. Lasi non pu ta nelitum cherapbom. Lasi alangtum pipo nyumi ta nelitum kevangji lang abangke laso movement keklemponrap meji ke la anchotlo. Athema non dak arlo dosong, balo extreme keklem atum tame alangtum a-weapons kadokave ta isi chijut ma-etlo. Angdeng further keklem aphansi abangke ko-an abangke non ansi klempon un-uji theklongdetlo. Lasi la-an asonsi theklong chotlo, si keklem rang tame nelitum abangke ahin abangke fully support pen cherapdunpo. ASDC aphan. ASDC aphan. To neli ako Rongphar sangho alongsi damthupo. Simeon Rongphar along. Aphong aphong minister atum Karbi Anglong vangpo. Karbi Anglong vang pen ladak than tekangpo je non aphong election hailo pulotangte engineering college, mane he airfield, Lapen kaprek kaprek a-development nangchechak tekangpo. Laheihui development deng nangne pu kali, deng nangji. Seta ahokpet dak engineer college nangbilo pulotangte komat osomar lo kacharlipo. Neli kethekdam long ateng, nanglitum bang athom pini ke mepik arni lo, athe nanglitum bang athom president aphan neli maiphu aphan nangpachetong long. Lasi nanglitum angno neli puji abang ke lahelo. Nanglitum kam keklem kedam amu kachithi ma? Karbi akhei aphan nesi pajokji, nesi pajokji, ma, isivet dorapet pen pejok nang, labangso abang kematha along pen ke angtan dokoksi. Nelitum nangkachardun abang ke, khei kesung ke nesi pajok longte, nesi pajok longte, labangso kachithi asonsi dokok pusi, non Karbi Anglong penang an akesung aputhak government aphan kether setame government atum nangkaphereredet ajoine lata isi lo. Lapen neli non mohet pen pulo, engineering college nangbikok, medical college nangbikok. Seta itum rong rup arlo jongsi infrastructure ave mate lo kacharli amu ave pulotangte konatlo kemepo. Lasi KSA atum ke Diphu aphan ansi chesongchot ason nangli pilo puji. Kechengsi nangli neliphan arjulo, de development la engineering college nang medical college kevang. Si lata isi kachingthur angtheklo. Sitame real meaning of development kopilo. Si kachingthur puke methang ajakong pen, methang akeng pen kacharjap un, methang ajakong kacharjap un aphansi ahokpet akachingthur pu kipudam. Si methang ajakong pen kacharjap long, methang akeng pen kacharjap long pulotangte itum lasi pulo Article 244A nangpa-implement pisi Karbi atum ta bang asum ason thakthak isi ahemprek kachepalonglo pulotangte la real development abang ke longpo. Lasi la helo kechengsi neli nangliphan nangkethak kangtung. Hini nangli nelitum aphan nangarjulo je, ladak majok tame khei aphan kepajok ke kachithi asonsi do pusi nanglitum aphan kipu. Si ahok ahak khei aphan kepajokji aphan kachithi binong pute labang ke nelitum ke ning arong par. Ason thak ke kachithi abang dopik nangjilang. Tame penang an atum abang ke si self orientation, methang aphan jo, ale kachepevangji aphansi ongdung atum abang ke isi hini a-issue enpo, dak pen dak chevarpo, dak pen dak chevarpo, lasonsi kam keklem theklong. Si ahok lo, nangli ako nangkarjuthu abang ke KSA atum Diphu along ansi kam klemchot. Abang chikrong det sami hinone, chip kachiproka ta ali ave. Athema Karbi akhei along ongdung apor itum chesongdunlo, sitame nelitum rat aphan ta nelitum akemang, nelitum keklem kedam apot atum ta chepaklang nam thekthe ta dolo. Rat atum ta isi ning kedokde lapu kali. Tame nangkepekeng nunji aphan ning kehang tahai Karbi arat atum sitame. Itum ta kechokche pangchekrongji. Sitame non apor mo pen lapu Timung Sangho sitame korte tame pulo. Je alangtum abang ke non abang ke ASDC mane support po, atum aphurkimo abang hai 85 pen. Si phurkimo alang alang dang pulotangte ahok lo. Halabangso apor ahut ASDC atum si main role dang en pen. Ladak 17 May, 16 pen 17 May dak KASA Stadium along. Dak si kadokave hamphang asong aphan, Boro aphan, Tiwa aphan, Dimasa aphan pen chenglo, KCS pen chenglo, Karbi Employee Association pen, Kuya pen chesongsi, ASDC ke mahang apethai. Halaso ahut ke undivided KSA lang. Lasi halaso credit abang ke la alangtum le enchonni pu alam kali, labang ke isi history apotsi lake kadokave tame chini. The non present a-situation langdamlo pulo tangte, non apor abang ke ASDC tame ahok tahai. Netum CPM aphan atum damtang apor atum support dunpi pulo. Putangte CPM along dak kechubai chongthu ave. Lason asi pupo, Congress along chongthu ave, asonsi pupo. Si non abang ke exact non present a-situation kopilo. Non present a-situation abang ke jong hele chiperoka pusitame BJP aphan ke pon-e-non abang ke inut ta avelang. Laso ajoine si netum lo kacharli aso amen ka-appeal abang ke itum chingrumpet pensi itum ke chesong ni. Pen kejutsi neli nangli lam nangkethang atum abang lahenlo. KSA atum jongsi kachesongdun, rat chari asong along tame cherapdunde putangte, rat chari asong atum jong hele kemang the sitame pleng un-e lapen neli pudaklo, non kekhibom asorkar atum tame hemprek ke KSA pen cherapde vang un-e veklo. Lasi nelitum non itum ako puthot nelitum rethink dothulo, lo charli asong ahin pen, itum puthot nelitum ahin pensi. Hemprek kachesong pen chenglok sonsuri kesung kachepajokji aphan nelitum puthot nelitum movement abang ke ingthurthupo. To, apor alam dokok pusi, neli inghutso apharman ladak, Dihin amo apharman neli ington-iklang, ingtondet paphilo pulo tangte nelitum puthot ako chingki thunang, chingki alam do-olang. Seta thihek apor pensi ilitum pejut nangji, lasi non neli labangso apor ahut inghutso non, neli Dihin amo aphan ington-iklang. O-ik sabun pen jangthu nangpitha. Current abor doji ma? Ave-ik det ni. O-ik light abor do-ikji ma? Ako school abag ason long-ikji ma? O labang avedetji bon ni, nangli nangji pulote hithi an dam nangkokji bon. Ai tema hithi an kedamji ta kahelo, bhara le ador keso non ante. E oi. Pilo oi? Konat akulat along lo Rongkhelan along ajat ahormu ta kelong lapji ke. Bai oi. Inje Phangcho Enterprise dak Rongkhelan ahithi arlo si dolo mati oi. Nang dak ke ajat le nangji seta long-etpo. Kalang lo. Nanglitum ladak hem along kenangsot ahormu pen chenglok, kitap bohi, gift items, electricals item, kitchenware, ason ason ahormu anta longponji. Lasi humri-iknon, MS Phangcho Stationery pen non puthot akimi kangpu ponthuji Phangcho Enterprise akulat, Diphu Manja Road, Rongkhelan lapen Jirsong Asong Road, Diphu. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Kardom, Dihin amo aphi neli puthot chevangthulo. Lasi non Dihin amo aphi vangdet pen neli bangkethom amaiphu aphanta isivet akarju alamthe pensi neli arjuji. Lake Karbi Anglong arat karju alamthe, mate Karbi Anglong arat kar-i alamthe, kachini kangtung alamthe si neli alangtum aphan ke arjuji. Lasi lahelo, isivet question, isivet karju labangke, kechengsi neli Inglongpho aphan, Inglongpho lapen Richikip atum angbong ahamphang prekjam puai phi setame keklem kedam kapachetonji aphan ideology konatsi kachetontelo. Tamane neli nangkarju alamthe abangke lahelo, KSA do-an setame isi a-issue pen ekdom kadokave arjap rapthip, thirthip kachesong pu abang neli puchot kali, Karbi Anglong arat atum ketheklong ing-arpik. Ahok alam lo. Pamo hejong ta, dak thanlo je aphrang ke isi ingchoklim ipengvet pensi Karbi Lo Charli Asong keklem kedam ekdom la-ansi kechelang me. Tibon setame 85 aningkan asap sop kacheton namde ajoine ilitum kachinghon Karbi Lo Charli Asong tame faction dokoklo. Lasi hala faction dokok pen anuttin aro, nelitum aro, mahapu aro tame akematha abang, ideology si abang, asap si kachephek dokoklo. Tibon setame kedamtang ningkan phli pho pen neli kathekdam long. Neli kathekdam long ke lalo, non labangso ave atum abang kematha abang isi kachingbar do ma pu. Bisar alam, ahok alam. Lasi non kematha kachingbar pu alam tu pasi ningje nangkok ma. Nelitum informal tame pu korte Simeon pen nelitum isi kachingki do. Je Karbi Anglong arlo non KSA a-banner nang Inglongpho Richikip pupera isi a-movement ingthurte kosonpo pu. Mane alang pen neli kachethan long mane nelitum isi kachingbar ajoine mati. Lason thakthaksi alanglitum Jameson, korte Jameson, alanglitum, GS Ajoy. Ajoy pen tame nelitum labangso alam chethan long. Lasi halabangso kachekak lapen kachingrum nangji alam abang lapulo. Nelitum kachingrum nangji non ave atum ke chingrumdetji bon ahok alam pulote. Tebonta nelitum chingrum pu tame nelitum aphi nangkarjapdun phrong atum doji. Hala nangkarjapdun phrong atumsi pangthek thethe atumsi komane nangkesandun aphan bor-ipo, netum abang kachingrum a-platform abang kai mata, mane chunchedet titi. Tebonta ene informally, formally mo klem nangji pu tame neli ke kachingrum pen isi a-movement klem unji ma pu. Lasi netum isi kachingvai do, je Karbi Anglong arlo Assam University Diphu campus nangbikok pen tame itum full fledged chelongle rek korte pu netum kachingvai do. To laso a-movement itum deng nang pu. Deng nang, lapen kepachun aphan bor-i nang, lapen labangso kepachun along Karbi Lo Charli Asong mele patirpi pon nang. Nane inglong pho, badi chiki pulang nilo. Lapen halabangso kepatirpi along ove kimi atum an tame nangchito, nangcherap nangji pu netum informally kachingvai do. Lasi aphrang ke lason informally ning isivet, ning kachingbar kachingvai vet ta thek mane. Non labangso informally kachingvai dokok pulote, non kevangjilang ni kam keklem rap atovar abang chetho thekji bon. Labangso rothomo KSA pusi matha. Muthe, neli kaningje dam kangtung, ma neli kachiningri kangtung ke lalo la iphi nangkarjapdun phrong atum abang. Nanglitum tame khei jongsi jok nangji pulote, hala iphi nangkarjapdun atum nangsandunde ra, chingrum moi pulongle nangdoidun longoi pusi neli labangso a-platform pen neli chiningtung. Jameson Timung. Alangli abang pulo, Simeon akehai pen sitame kachingvai dolo, kachethanso dolo, mate arlo arlo lapuson alangtum kachingvai dolo, khei kesung along abang karjap rapet nang pu dolo. Nanglitum kurani kachetongdunde do ma? Ideology along. Abang pusi ideology along kachetonte pu alamthe ta biji. Athema pinang an mo pen pulo, mane pu Simeon korte punon, hala pu korte Thangsing le ningje punon, mane neli ningje non cheparo kan nung punon, netum helo ahok pusitame. Ideology kepi kaprek kaprek sitame paklang sitame ahormu abang dokoklo. KSA dokoklo. Apotsi chelanglo dak ahormu abang ke nelitum kedamtang adet nening puthek sedalo, chingvailo. Laso ahormu abang ke KSA chingrum abang ke aning hang abang rat ta lasi ning hanglo. Apot inut ma inut kepangcheng nangji. Pon itum pangcheng nang koson ma kepang KSA chingrum abang le kam keklem abang pangcheng nang. Athema ahormu abang ke menmen chingrumre. Laso ahormu abang ke monit chitibok nanglang, chingki along chime nanglang, la-an phisi hol hai vangji. Lasi mo pen alangtum ta kachingki so angbong penang an chiklem, keklem sini keklem rap do apot pulo so kachingki along pusi asap pachime dolo mati. Laso ta thaklo lom ni si mesenlo. Lasi netum kamatha tanglo amatsi pangcheng nang kam keklem mo pen pu korte paklang university full fledged. Lapen provincialize pon school do-olang. Si lahai pu klem rap pen nang pu ahormu lasi netum executive along cheparai pamesi chithi toklo. Lasi la alangtum aphan son kilo do. Apor adet nangtum kopen chu pa issue kaprek ta kopisi nanglitum kamatha do ma. Oh, pu kopine halaso ateng pen mo chingvai thu nang pu ma alo panilo Anderson Kro non vice president, ni non avidelo alangli sut vice president alanglitum aphansi pathon dam pu. Tame ko alo longledet tahai lo ne long ne la bhang neli chinidetlo tame pa alang pilonglo pulo tame isi avidelo lata. Sitame laso ahormu abang kachitibok ave, keklem rap ave pute lake menmen kedo ni daji. Ahormu kahoklo. Lasi mo pen pulo alangli labang ke hako pen atheklonglo pon iphrang kevangji dolang. Lake nangkesandun ke dovekji. Athe a force, youth a force, by student a force ajakong do pu ajoine lake dovekji. Sa halaso pen chepajok un thek henlo lahenlo. Lahenlo atovar. Nang na jok un-edet. Apor apor lapuson aphrang Roland Killing, lapen ke Pankaj Teron, akehai atum sitame penang apangrum him bor-ilo. Seta chingrumredetlo. Chingrum. Non nanglitum bang athom dak dokok pen aphi. La Timung asangho banghini ningjedet pen aphi, Rongphar sangho banghini karjui abang ke alanglitum banghini kaningje alam pen nangli rat aphan aning kachethe alam kopilo than ponji. Non apor lahenlo ti non ke kachingrum sitame movement a platform si chingrum nangji. Chingrum nangji. Kachingrumji aphan ke aphong aphong itum paklang bomlo. Non het sitame CCU pu. Convening Committee for Unification. Lasonsi prekjam apor ahut, prekjam akachingrum paklanglo. Sitame ilitum abang prekjam apor along ingtangrak a movement paklang thekthelang. Movement le ave putangte chingrum thekthe. Movement ke, movement aphrang aphrang ke, popar lam ni lo kacharli asong ta Aphrang 60s ahut jitu la APHLC pen chesong rapet. Halaso apor ahut jitu la Karbi Anglong tame Roman script aputhak kachesong ahut abangke lo charli asong ingtanglo. Voiphit seme 70s to 82 sadak abangke lo charli asong atum halaso ingtangrak lapuson an ave. Tame aphi 85 pen alang tame pulo Chokihola a conference along pensi isi movement ingthur nangpo ajoine pensi lo kacharli asong ta pu-an nangkangtang pini la-an a platform along lo kacharli asong atum aphan mane Karbi akhei atum lo kacharli asong aphan khei amoi arbung pu kipudam. Lasi non sitame movement nongsi ave putangte laso lo kacharli asong ke akaprek asong pen thang kacheprek avedeji. Lasi first and foremost abangke puthot khei kesung kachepajokji aphan itum movement ingthur nangpo. Longri longpat kachepajokji aphan movement ingthur nangpo. Movement nongsi dolo putangte, ahok a movement nongsi dak dolo pulo tangte, ladak lo charli asong chot kalilo. Prekjam asong ladak dopik. Atum tame nangchingrumpo. Tame damtang non JACAS ahut ason ke lake. JACAS jong le cheparoka, pa tame JACAS a movement pu, chule JACAS ke avelang laso. Si halaso movement ke pini na tong dolo ne, toksa dolo ne, avelo ne. Theklong dala si non abangke real movement. Real movement abang paklang nangpo lapen laso movement abangke janang itum. Dak Samson tame dopo, alangtum ta dopo, prekjam tame chelang na. Dak movement jalo putangte, dak kachingrum a platform along dopo, lapen komatsi movement along kevangve ma. Rat atum pangthekthekpo. Lasi kat movement pulotangte Karbi akhei kesung aputhak kachesong piji amo ke ingtonruilo. Laso amo abangke lakha si un-edetlo. Kangtonruilo lake. Lasi to hajat punon seta nanglitum laso kamatha abangke dolo pulotangte, labangke Karbi Anglong arat akhei, Karbi akhei aphan kemesen nangtheklo sitame. Kamatha mebe mangal helo, non an nanglitum movement isi kedothedet ahamphang nangtum prekjam pen sitame, prekjam puvoiphit sitame, movement along abangke isivet labangso kedothedet pen ajok, nanglitum aphan Karbi Anglong arat atum ning kachethethe mate manpeng nanglitum ko-an ma kelong nangji, rat pen kelong nangji labangso abangke nanglitum longledet labang nanglitum chipuvek nangji. Hajat non seta non labangso apor ahut KSA atum, mo hero chethan mo kesung alam lok si ilitum chethanlo ke di. KSA atum non labangso akilik apor ahut nanglitum kopi aphansi lata isi kesung man kachepajok pudam kok seta hainone apotsi neli nangkarju abang ke helo. Nanglitum komat aphansi priority pipo? Regional party, national party, independent, komat aphanlo? Akenangsot nai, dak komat aparty si kenangsot nailo? Inglong pho KSA neli nangliphansi arjulo. Phurkimo pen akachesong, mate phurkimo pen a-development nangdam longte regional party aphan ke priority pinangpo. Tebon seme pamo hejong ta neli ningjelo. Non regional party atum angbong amatsi latum iklaivet isi alliance cheselam thekthe, klem thekthe, dam thekthe pulote, dak ke kaprek a-national party atum nangkachejokdun pen nangkachepahaidunji aphan bor-ipiklo. Lasi neli kaningje tame mate neli ahin pen, Karbi Lo Charli Asong ahin pen kachiningri kangtung ke lalo. National party, regional party dokok ta thek mane. Karbi Anglong arat, nanglitum Karbi Anglong arlo a-political scenario study pamera, nanglitum non labangso MLA election ke komatsi efficient ji ma, komatsi mo kevangji la ni kam keklem thek ma aphan le pahaidunnon. Athe nelitum ahokpet, nelitum aro pen abangke, nelitum aro pu chipunangkokpo. Nelitum aro pen abangke aphrang ta lason kacheparai ave je labangso regional party, mate labangso national party aphan le cherapdun nang pu kacherap ave. Athe nelitum ke aro rim dopik, nelitum pu alam kalo, pu alanglitum ta dolo mane. Aro rim dim dopik ajoine anuttin a-members, anuttin a-regional branch a-president secretary si kaprek kaprek a-political background pensi kevang. Non nelitum kaprek kaprek a-political background pensi kevang. Maybe national, maybe regional pensi. Lasi nelitum ke aphrang pen ta labangsi kaningje, je bangphu kilik ahut ke nelitum isi independently, mate isi Bharat adet ke isi democratic adet pusi, alanglitum methang a-right do, komatsi kejok nangji ma, halaso ateng si itum lophun titi. Tebon sitame pini neli kaningje kangtung ke lalo, mo kevangji lang arni jongsi Karbi Lo Charli Asong chingrum thekrai, chingrumdet pulote, halabangso ke komat aphansi ahokvek kejong nangji ma, jongdamthip haipo pen haivek nangpo pusi labangso platform pen ningje ingtung. Rongphar sangho. Karbi Anglong a politics along akenangsot nai abang komat kolobanglo, regional party, national party? Dak ke national, regional practically abang le importance kali, itum abang ke itum mindset abangsi regional ma kali ma. Acha. Regionalism a mindset nongsi ave putangte nangli regional party along jong helo do seme nangli regional pu chekrong one. Lasi regional mindset ke hoitu national party along dokok tahai, hoitu regional party along dokok tahai. Lasi first abang ke emethang a mentality abang chauvinist Karbi akhei aphan kachinghon, ba dak kedo tribal aphan kachinghon halaso mindset do nangji, halaso regionalism a spirit jongsi ave pulotangte nangli regional chekrong ale ave. Lapen non thekdam long itum Karbi akhei along neli mo pen phurkimo alam neli ningje ingtungte, sitame neli shortly pen 1 minute neli phurkimo alam ningjepo. Pini neli kechari bom, neli keja pon bom, ba nelitum dak Lumding Road along kedo lo kacharli asong nelitum mena aphan chematha abang ke. Nelitum non dak ahokpet si itum rat apharman along arjap pidun bom. Atheke 85 aphrang ke lo charli asong mo pen neli pulo, Roman script hojuto la Bimola Prasad Chaliha, Assamese language bill kevan ahut abang ke, all over North East abang ke, hala Captain William Sangma atum APHLC pen nangchesonglo, dak ke KSA atum cherapdunlo. CSO te pechunlo. Laso aphi 85 vangve aphrang aphrang, 70 to 80 dak penang an rat charli asong nangklang dopik. Halaso tame lo kacharli asong aphan importance pipe. Tame 85 ahut abang ke pilo ma. Itum halaso Autonomous State Demand Committee pu paklanglo, cherapdunlo. Laso ASDC abang 2000 aningkan CPIML pen ASDC chekakdaklo, ASDC abang damjuilo, itum laso lo charli asong abang ke CPIML aphan cherapdunlo. Laso lo charli asong vangthubom vangthubom pen ako penang an dak chingrum thunang pu pen, HSDP, Hill State Democratic Party, CPIML, lapen non hala Holiram Terang kehai atum kedobom, PDF, pulne UPF, United People Front. Latum pen chelang dosi, 2015 aningkan, Hill State Demand Council pu senglo ke mati. Laso Hill State Demand Council lapen non nelitum tame ladak si dobomlo. Nelitum United Movement of Forces. HSDC hoi pensi, dak lo kacharli asong ma cholok prekjam asong ma chingrumsi, HSDC hoi pen hangrap pen aputum dak dobom la. Tame laso HSDC hoi non pen non komatlo dak pen kedamthu. Hala abang lasi, mane, phurkimo alam chiphurphri puta henodak ako chiphur pu sitame, non apor a situation abang ke hala le important kalilo. Non apor a situation abang ke itum kosonsi, itum non puthot kengkam chejor thupo. Methang among reconciliation dothu pen. Puthot nehenlo ahok, nehenlo ahok kali pu parledet pen. Ihutur aphan abang ke chepangthek pame kanangji anta. Non itum ahutur pute ketheklong abang ke non existing a government henlo. Laso government chedanji putangte nangli regional pu chekrong non, nangli national pu chekrong non sitame itum keduk pen United Forces pen kali pati un-e lapen neli non tame ako appeal thu ingtung Karbi akhei Karbi arat nangtum abor supik a votes abang ke nangtum chepengbo nangne. Election apor kalidet ahut ke hamphang asong atum adaito do lapen itum klem klemlo un-un un-e non. Itum dharna tame dolo penang an itum koloso a-issue itum kedodun joi dolo. Ladak Bodo aphan stage pilongle pu pen chenglo. Prekjam along tame itum a voice chipidunlo. Si non election a period abang ke rat to atum alongsi anghor do. Langdam pulotangte lasonsi Karbi Anglong along theklongji. Diphu ma Diphu along ke penang kachingthur amo dolo. Angtan kevang atum sitame Karbi Anglong aphan nangkero do. Je Diphu asonson a town ke klar-ulo, dak medical college dolo, lapen ke university campus dolo, lapen ke tovar pine kado sitame klar-ulo. Lasi neli nangliphan karju kangtung abang ke lahelo. Nangli jongdun loklok thek ma je BJP akechokche konat nat, ekdom shortly pen. BJP kechokche ke number one lalo. Alangtum Assam, Karbi Anglong damtang election manifesto along 244A nangpipo pulo. Pini arni anta me nangpipe. Lapen ke state along nang state BJP atum ta dak vanglo. Even Sarbananda Sonowal, alang tame vanglo, ta chechakanglo. Even central atum tame Nitin Gadkari, non hejong lang kevang. La tame chechak tekanglo. Tame goithu result kelong abang ke, jitu parliament along Horen Sing Bey kehai itum chinghon MP, hadak Hemprek alam hangdunlo. J Kishan Reddy abang reply pilo, je 244A ke nangpi thekthe. Aphrang L K Advani pen nangkipi pen cheprek vedetlo. That means, isi kechokche. Rat aphan ke pamanghu. Pini Karbi Anglong arat abang ke 244A mal ning hanghe abang lo. Supa ning ha. Lasi labang ke rat aphan kachongthui, border ahin cheraikom thekthe, ladak kedo kelak aphan kangthurponji aphan ladak, economically pasustainji aphan klem thekthe. Netum aphrang mane pulo, itum hemso AYY ta, nang PMAY, PMAY pulo ke mati di. Itum nangpibomlang, laso angbong ne kelong itum dopiklang. Ta netum lo charli asong mane pu abang ke netum aphan PMAY abang nangpi nangnelo, hem kechokim thek ajakong si nangpi nangpo. Si hem kechokim thek ajakong itum aphan sakuri nangpinon, itum aphan contract nangpinon. Ta lahai tame kebeng keplak do. Education tame lason thakthak lo, pini primary school konatlo kedo, kemesen kedo. Town along LP school teacher tame bangphu bangkep doji. Hu rong along, Borpung, Tarapung, Jenglok, Rongchek na lang tha, ko-ansi teacher dolo hadak. Neli lasi apor lahai lo. Apor do puta nanglo matupo. Jameson Timung hai, nangli, moheta pulo ASDC aphansi nelitum ke support do. Pulo tangte regional party akeme nangli pilo theklong. Regional vote jokpo pehaipo Congress merge det. Vote jokpo pehaipo akaprek party along merge det. Non aphong lason manmedetji ma nangli pi matha? Kalang lo ahok lo nangli nangkarju ta. Lasi laso ahormu non aphong lason manmedetji pu ahormu ta guarantee pi-unji pu nangli ta pi-un-e. Lake ahok lo. Lasi mo pen pulo regional. Ladak abang ke bihek ahormu ta dak pensi muchot. Thihek ta. Bihek. Amatsi control laso leader bangpho trong angbong pensi chepame thek nangji. Laso laso angbong chi control thekthe pute kejut ta kejutlo. Mo lason lo. Sa national atum abang ke dak inut banghini abang ke kopine suppose isi Hagor Alangsong sok plung ke kethep ta ave. Pu ahormu ason thaksi inut kopine aning oi damjui pu laso am thekthe. Mindset abang ta, mane lason lahai lo. Regional po he. Nalo. Lasi halaso ahormu. Party regional pu chotchot ta. Lasi hala amonit kamatha abangsi dak regional mission puta la amonit mo pen pulo. Amonit abang ke akimi kehing do dak ta. Seta laso halatum along kamatha abangsi, regional a party laso regional kalidet, regionalism kalidet pute labang ke lason lo. Hala kamatha abang aphan dak pensi isi political. Se dak isi ke a professional pang pachimanmedet ason ni. Seta ke politics pusa isi, regional pusa lake kopilo movement khei aphan laso ahormu abang di. Halaso ahormu abang aning dode pute ladak ke isi karlu ding atovar si chematha chot pute latum ke khang un-elo. Lalo, lasi mo pen pulo pu phurkimo chemaphur dam nangne pu kalang. Ahok ding pine phurkimo jut un-edetji sitame pinare aphurkimo chinine, phurkimo abang chematha amde future ta ave lake ho. Si lalo, lasi halo halo ke isi apart damjui po debate belok le dundelo ASDC, kopine ASDC vangthuji la ahormu abang ke. Si lalo, lasi mo pen pulo nelitum ke klem rapet bom, pulo amthe mo pen hapu korte, Thangsing paklanglo. Consultative isi program dolo dak Diphu Club along po. Si hoda pina an ta kachingvai dolo vang un-edet lasi un-edet. Seta un-edet ahormu abang tame amat punon punon ta regional along abang ke APHLC non abang ke me hingno ajat pusta klangdong ke non akim ke lala de son lo. Apotsi halangtum a-issue kopine ta dokok tahai. Seta hame a-issue abang pa laso BJP aphan ke paremji dak hingno dak apot. Oh, BJP aphan only aphan. Aphrang ke HSLC along hingno lo. Oh, Autonomous State kroikredet, latum nangpachopedet pu aphan chot le kachedan dun chot nangji le BJP aphan abang ke culturally pen ta kadokave dak kahingno do. Lasi hala aphan ke parem nangji pu lahai lo. Lasi alangtum aphan itum pulo, itum, standing level hang. Nangtum ta, itum nangkachingki lo, sitame laso abang ne chipathe di. Halaso nangkroidundedet polling kali sitame non nangtum ahok ha kachingrum pine, alliance aphan do pote, nangning angklong pen do pote thurplut klem nangji. Athe so kachonghong, alliance unji me kachonghong pote lake part unji pu la ahormu te ilitum pu. Tame laso angdeng non ke lasonsi nanglirok lo hen. Chol, ekdom thihek pen, Inglongpho KSA nangliphan neli arju abang ke lahelo. Nangli muhet pen chipulo je nanglitum abang ke ha kecheng pen ta neutral si kedoji pu alam si cherai pu le. Seta rat along abang ke lapuson si kaita, mane anong kachethang akoi do nanglitum aphan. Je Inglongpho KSA atum ke pini government komat mat do latum fully along si latum ke keklem klem. Labangso akoi do, labangso akoi aphuthak nangli pilo chethak un-e. Rat akoi. Labang ke ahok lo. Ihui si Congress government ahut tame, Congress, KSA, non tame BJP KSA pu nang ke-blame abang do. Ta neli kipuji, neli jongjong kipuji, mate nelitum Central Committee, mate nelitum Karbi Lo Charli Asong Inglongpho pen kaningje ke kalalo. Lake baseless, lake mane thang aro arim avepin alam pensi nang ke-blame. Muthe isi alam do do. Nelitum ningkan isi ameipi do do, ningkanvang ta. Halabangso ningkan isi ameipi along nelitum, Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachohang dokok ti. Amatsi halabangso ningkan isi ameipi lake rat aphan ta kepanongpi do. Halabangso ameipi nithom apharman kepaman along. Nelitum, session hini do. Session isi ke nelitum la, kaprek kaprek ahavar pen student organization like Nagaland, Manipur, Mizoram, Meghalaya pen kachehang do. Lapen session isi lake public meeting do. Halaso public meeting along nelitum isi rat aphan kepanong pido je halabangso ahavar kangtingkuk along isi kemesen atovar thu piji pulote itum halabangso on behalf of halabangso arong ajoine nelitum halatum aphan chohang pen pini ison bak rap tekanglo pulote labangso arong te isi mane mesen angthek mok nangji bon pupo. Nelitum halabangso public meeting along nelitum kachohang dokok ti. Amatsi halaso public meeting along Autonomous Council abang kachehang dokokpo. Amatsi halaso picture abangsi affiliate with laso atovar. Labangso alam neli nangliphan karju nangkok abang ke lahelo. Pu Rongphar asangho KSA punon alangtum sitame chekrongdak. Je CPIML atum pen mate HSDC atum pen atum movement klem rapet chekrongdak. Lapen alanglitum Jameson Timung hei kachari pon KSA sitame ASDC atum pen movement chekrongdak. Sitame nanglitum abangke ha komantu pen sitame neutral si do lapen ke kado aphanta support pe pu alam do mati di. Laso angbong pen akoi nangkevang apotsi neli nangphan laso abang kenar nangkoklo he. Hajat punon seta pini apor alam dokok pusi nanglitum kado ha sitame neli apor keding nangpi-ikpo, athe isi apor ansi ilitum do-un chotji. Lasi nanglitum aphan pini nelitum nangkachopha pen nanglitum dak vanglo, apor chipilo, labangso apor chipi pen neli Simeon Rongphar, maiphu KSA alangliphan sitame neli kurvangthu pajirlo. Lapen ke Thangsing Timung nangliphan sitame neli kurvangthu pajirlo. Lapen Jameson Timung nangliphan sitame neli kurvangthu pajirlo. Arni mo arni aphi, penang arni aphi nanglitum Karbi akhei apharman isivet kedoji angthek abang sitame ladak pen rat atum asapso ke ning chethe dolo. Lasi pini sikjit alamthe KSA maiphu bang kethom pen kachingki chethan amu abang ke neli daksi ingtonpo, ingkangton aphrang aphrang abang ke kadokave KAT News kelang abangphu atum aphan sitame neli kurvangthu pajir pen pini sikjit alamthe neli ladaksi ington-iklo, kardom.